In solemnitate Assumptionis beatissime Virginis Mariae. Salvete. Sub Nelson Medina Ordinis Predicatorum. Ex Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Exsurgens Maria in diebus illis. Abiit in montana cum festinatione in civitate Miude. Et intravit in domum Zacharii et salutavi de Elisabet. Et factum est, ut audivit salutatione Maria Elisabet, exultavit infans in utero eius, et repleta est Spiritus Sancto Elisabet, et exclamavit voce magna et dixit, Benedicta tu inter mulieres, et benedictus fructus ventris tui. Et unde hoc, mici, ut veniat mater domini mei at mei, Ecce enim, ut facta est vox salutationis tue in auribus meis, exultavit in gaudio infans in utero meo. Et beata que creditit, quoniam perficientur ea que dicta sunt eia Dominum. Et ait Maria, magnificat anima mea dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salvatori meo, quia respexit humilitate mancile sue. Ecce enim ex hoc beata me dicent omnes generationes, quia fecit mici mania qui potens est, et sanctum numen eius, et misericordia eius in progenies et progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordi sui, deposuit potentes de sede et exaltavit humiles, esurientes in plebit bonis, et divites dimisit in anis. Sucepit Israel puerum sum, memorari misericordie, sigut locutus est ad patres nostros Abraham et semini eius in saecula. Mansit autem Maria cum illa quasimensibus tribus, et reversa est in domum suam. Verbum Domini. En aquellos días María se puso en camino y fue a prisa a la montaña, a un pueblo de Judá, entró en casa de Zacarías y saludó a Isabel. En cuanto Isabel oyó el saludo de María, saltó la criatura en su vientre, se llenó Isabel del Espíritu Santo y dijo a voz en grito, bendita tú entre las mujeres y bendito el fruto de tu vientre. ¿Quién soy yo para que me visite la madre de mi Señor? En cuanto tu saludo llegó a mis oídos, la criatura saltó de alegría en mi vientre. Dichosa tú que has creído porque lo que te ha dicho el Señor se cumplirá. María dijo: Proclama a mi alma la grandeza del Señor, se alegra mi espíritu en Dios, mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes, a los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo acordándose de la misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia para siempre. María se quedó con Isabel unos tres meses y después volvió a su casa. Palabra del Señor Anastasa de María mentais gemera istautais Eporeuethe eis ten oreinen me taspudes, eis polin iuda, kai eis elcen eis tonoi con Zahariu, cai espasato ten Elisabeth, cai tojos ecosen ton aspas montes Marías ge Elisabeth, eskirtes en to brefos en pneumatos jagiu ge Elisabeth, cai anefones en craugue megale caieipen, ευλογεμένε σου εγκυναϊξήν, καϊ ευλογεμένο ο κοηλία σου. Καϊ πόθεν τούτο, χι έλθε χεμέτερ του κυρίου μου προσεμέ εμέ, η δούγαρ, ω εγένετο του ασπασμού σου ει τα οτά μου, εσκύρτεσεν εν το μπρέφο εν τε κοηλία μου. Καϊ μακαρία χε ότι έσται η τελέγιωση το ισλαλεμένο ει αυτέ παρακυρίου. Καλιά είπε Μαριάμ, μεγαλούνε η χεψυχέ μου των κύριων, καγεγαλίασε το πνεύμα μου επί το Θεό το σωτερή μου, ότι επέβλεψεν επί την τα υπέινωση τη δούλη αυτού, η από του νυν. Μακαριούσιν με πασάι χαϊγενειάι, hoti epoies en moi megala ho dynatos kai hagion to onoma autou kai to eleos autou eis geneas kai geneas tois phobumeno eis epoies en kratos en brachion i autou di escorpis en hyperefanus di anoia cardias auton Kazeilen dynastas apodronon kai hypsosenta peinous peinontas ενέπλεσε εν αγαθόν καϊ πλουτούντας εξ απέστειλεν καινούς. Αν το Ισραήλ παϊδός αυτού, νεσθένα γελέους, καθώς ελάλεσεν προς τους πατέρας χεμών, το Αβραάμ καϊ το σπέρματι αυτού εις τον Αγιώνα. Εμέ εν δε Μαριάμ συναυτέ χως μένας τρέης, καϊ χυπέστρεψεν εις τον οικοναυτές. O Logos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.